Чахайах, адам минің чахайах, чирім минің чахайах, чоным минің чахайах. Худай, ол Хызылчар меге ол тустары хайдағ-да улуғ город полып пілдіріп парған. Ары пу Америкадаң Нью-Йорк чон толдыра, машина толдыра, чол кис полбинчам, пір хатап сала машина састырбам кил, ағытчалар. Мині хурсчалар машинада чон. Мин хайдағ пілем, оларға худырах тіпчем, мин хайдағ пілем. Хырыстырча анда чолда. Анаң ла адам килзем, кӧзітпелер хайда ол театральный училище. Анда кӧрзем, хыстар хайда-хайда арығ, сілдіг тоннахтар, я. Ӱтіктері мындағ тахылығ, састары мындағ мӱс, харахтары мындағ сырлығ. Мин оларның хыринда сизіністім. Мин оларның хыринда ары тербенчезім. Че сағынчам, мин дее кізі, мин дее кізӧксім. Кізінің сығара хайда кізі, кізі. Че мин дее минӧк полғам, сағынчам, мин дее кізі полғам. Килгем, общежитиемізде сразу мин турыстым, ӧспелер, мындағ ол хыстар чох, мындағ победе ползын тіп, піди турбин сразу, мындар чулухтар соғысхан мындағ, анаң сразу мӱс кӧпен иділген мындағ, победе модно полҷаң, победе. Анаң, а туфлям чоғыл, тапчылығ парғам. Ам, че сағынчам, ладно, тапчыда кірем. Мындағ тёткамның хызыл кӧңнегі кизіп алдым ам. Ам экзаменнең кірерге, сахтапчам минің фамилиям адым. Ам минің фамилиям тіпче. А танда пір Абаханның хазахсы парған, Абазадаң парған. Тіпче, в тапочках нельзя, говорит, на сцену выходить, надо только туфельки на каблуках, тіпче. А мин тіпчем, нету туфель. На, одень мои, я не скоро ещё, тіпче. Анаң какой размер? Андағ размер, тіпчем. Ам сух пирді азағыма туфли. Худай пічік. Ол туфлиның кистінде мындағ шпилька, я. Анаң пас чӧрердең туртап полбинчам. Азағым улам талтах пол парды. И пу коленкаларым сірлесе, ол чіке тур полбин. Ам адапча хығырчалар, хайди поларзың паза. Анаң стенкадаң тудынып ала, сценаға читіре парчам ам. Мындағ кӧпен састығ, індіг азахтығ сцена пардым, пардым. Ам сцена сағыссаң, я, мындағ кірлес мӱс. А шпилька пірее сых полынчам. Тӧрт азахха турғам, на колени. Ам ӱхтеп аласың. Сыхчам, хатап турып алдым. Ам азағым, мече, азағым тустым. Турып алдым, анда прайзы пас чығырчалар. Пас, анаң «Волк на псарне» тіпчем. А пасчылар мағат хығырча, мин школада кізім есі хынча, ну, меге сағынчам, мин сто мет мағат хығырчам. Учительлер махтаҷаң, мин мағат хығырчам, сағынчам. Ам ол шпилька талтах азағым турып ал. Мында кӧпенізі турып ал. «Однажды волк на псарне» тіп пар, ол пӱӱрге, пу пӱӱр плачтан тіп, ик чуғытып парчам хайдағ-да. Ол комиссияда ӱчӱн прайзы чатыбысханнар. Ам сағынчам, хайди полча пу ӱчӱн. Анаң кӧрзем, мастер холын тӱгірче. «Стоп, стоп, девушка, всё, всё, хватит». А ол пасчының чарымда хырғалах полғам. Налы пастапчатхан. «Стоп, стоп, девушка, хватит, спасибо, че вы свободны». Анаң налғап сыххам, а мин искем, анда студенттер, абитуриент чоохтанчалар. Если синің чоохтапчатхан пасың читіре испезелер, значит, ты всё, тебя не принимают. Анаң поняла, а папам парчатхандыр, ник соххан, мағаа матап пирінген. Ол чарыҷылар меге парахчазың, ник сохчам синің ӱчӱн. Ӱзін ахчаны андар тоғыт ползам, меге пір чензе. Анаң утса пирінчем, папа утса памча. Ам полза, ам че мин читіре хығырбадым, сағынчам, че албинчалар ам. Тикшерге килдім, сағынчам. Ам хатох тізеге тӱсем, ол кірестің че. Ылғап ала, мӧріп ала. Ары мӧріпчем, иктеҷеп, ылғап ала сых парыбыстым. Ол ӱчӱн пазох пілінче, ничего не, пірдее пілбинчем, хайди полчалар. Анаң ам сығып алып, чолғапчам, ол хыс туфлям алча. «Чё ты плачешь, чё ты плачешь?» Хазах тіпче. А тіпчем, меня не приняли. Мне даже басни до конца не дослушали, тіпчем сразу. «Ой, ты что, тіпче, ну, говорит, если не дослушали, значит, его не принимают», тіпче. Ух, пуп сылғапчам, хайда, хайда, хайда. Анаң ол хыс объявляющий хыс килді, тіпче. Следующий там, мында фамилиязы тіпче. Анаң пу подружкам сурапча хазах. «Девушка, скажите, чё вот девочки с Хакасии чё сильно плачет? Успокойте, что её не приняли, да? Чё, правда, что не приняли? Что, ей, может, домой уже ехать?» «А это из Хакасии? Да вы что?» — говорит. «Она звезда комедианка», — тіпче. «Её без тура всё уже. Она третий тур больше не будет проходить», — тіпче. «Её сразу приняли», — тіпче. Худай, чӱрегім пазох пу чирде ус парды, пу тур пулғап чіпчем, пу не, пу кирт мин, таң ылғаҷаң, таң атхырҷаң. Ол хызыҷах мині хохсан чох, чох тіпче, ӱрҷем, ам ӱрніп пулғапчам, Худай, пу чир. Я пазох ӱрніп. Иди анаң вывесили, аттарыбысты же ікӱс кӱн пазынаң. Прай фамилиям пеер нимес турчам. Иди ары ниик кір пілгем за тигі чарир. А аны ӱгрен сыхханда, вот, піл пілгем, сынап та мин позымның хынған киестіре ниме кір пілдірзем. Анда этюдтар, нимелер, ӱне кӧзідерге, нимелер идерге. Хайдағ даа хынчам. Ары чӱрегім пілҷең, ары чӱрегім уғаа истіг, чахсы полҷаң. Тур тухам нимедең ӱчӱн мин орыс тілінең чахсы пілбеҷем, хомай чоохтанчам. Ам лекциялар иртче, иртче, айлар иртче, мин тапсабин одырчам. Пасхалары, а Гамлет как раз иртчеткебіс, Шекспирді, зарубежный литература полҷаң пістің. Ам сымны кічіг узун одырча, кто будет отвечать, сымны одырча. А позым хыртылғам, аны Гамлетті хығырып, чулғып алғам аринҷа. Анаң тіпче, Кызласова, тіпче, вы уже, тіпче, полгода молчите, скажите что-нибудь. Ам че, ну, вы читали, тіпче, читал, тіпчем, я даже плакал, тіпчем. А ну давай расскажи, ам. Турып алып, чоохтанчам, сағынчам. Ам хайди пастаҷаң, сағынчам, хазах тілінең, парень, парень тіп ӱгреткеннер школада пісті. Парень ол оол, хыс девушка. А мында Хызылчарда килгенде, городта килгенде, прай олар хысты чувиха тіпчелер, оолды чувак тіпчелер. Сағынчам, мин неграмотный, деревенский, наверное, чуртастаң отсталый, сағынчам, некультурныйзым. Хайди чоохтанзам, сағынчам, ам один парень, алай че, сағынчам, культурныйрах арах полим. Ам, вы что, не прочитали, что вы не читали? Нет, я читал, чем? Ну, рассказывайте. Сағынчам, культурный полза, культурныйрах полим, сағынчам. Алдағы чіп кӱлбестер, мин ам тутчам. Один чувак Гамлет влюбился в чувиху Офелию, тіпчем. Иди дее пазох прайзы пірее чатыптыр партаға. Ол ӱгретчім, ол мастер мындар тасхазы айланысты, пеер алдыра айланысты. И піди причёсказы піди тітіреп одырча. Ам сағынчам, юх, айран позылғапча, сағынчам. Хандыра чоохтанзам, сағынчам. Хандыра чоохтанзам, сағынчам. Ылғапча, анаң тіпчем. Ол кізі, учитель дее успевать полғанча. Я тоже плакала, тіпчем. Ол мағаа кӧп хатхырып че полған. Соонаң сағызым кірчетпес тіпче. Іди ӱгренген пастағы чылда. Іди, індіг кӱстіг кӧп ниме урғанда, аны прай чоохтап полбассың ары ӧрінче. Алиса Кызласованың чуртазы пиріктерге дее тоғасса, аймах таа ирткен. Хынығ студент чыллары, хыныс тузы. Пастағы хыныс хаҷанға даа халчатханын ол чахсы пілче. Пастағы хыныс ол прай чуртасха халчатхан ниме полтыр. Ниме, ам, чуртапчатхам, ӱгренчеткем, Хызылчарда ӱгренчеткем, уже пастағы курс ӱгренчеткем. А аның алнында школада ӱгренчеткенде, піди концерттердең тоғасчабыс, пістің самодеятельность чӱлдегілер пеер концерт итчең. Алай піс анда парчабыс. А оларның аразында полҷаң минің хынған оолағым Карпа, ам чуртапчатхан кізім полған. Ол анда, а піс Карпадаң кічігдең сығара таныс полғабыс. Пу Кызластың ырахында дее тағлар кистінде халарлар арабыл. Анда минің тайҷам чуртаҷаң. А Карпаның тайабазы чуртаҷаң, дедушка чізе. Анаң чайғыда пісті анда апарчалар, абымҷам тоғыста. Мин чайғыда анда тайҷамда полчам, пу Кировазында. Ам пір хатап кӧрчем, Карпаның тайабазының хыринда чон толдыра чыыл партыр, сағынчам, ну, анда полча. Анаң минзер пір оолағас чӱгӱр килген, да, Хыстыра айлығ оолағас чӱгӱр килген. Анаң мағаа піди тіпче, а мин сиден кистінде, ниме, сенекте сыбырчатхам. Ан тіҷем дее чох полған. Анаң тіпче, хызыҷах, ниме, тізім тӱс парды, тіпче. Син мағаа, ниме, халас пир, че, тізімні адайға пирзер, че, тӱс парды, че. Ол тісті халас узух анаң адайға пирзер, анаң тіс мағаа тӱзер. А пілчем, тіпчем, аны, ам ох, тіпчем, анаң мындағ, тіҷем, мындағ шангилар таат, мындағ пӱксек шангилар ит салҷаң. Інде халас шанги сығар пирдім, сиден азыр пирчем мағаа шанги. Ол тізін абыл сухтандар ойлапсты, адайға пирер халас, тізе. Іди пастағызын кізі танысха салғанда. А ол туста піске алтыда школа парғалах полғабыс. Меге 6 час полған, мағаа 6 час полған полар. Анаң соонаң аны сағам чоох аттығлар. Анаң Карпов меге чоохтапча. Хайдаң, тидір, тізең, тӱзең, тіпче. Астап ӧл парғам, тіпче. Анда как раз турдың похороны полтыр, кізі ӱреен полған, тіпче. А улуғ кізілер хайын істі маң чоохта, тіпче, мині ӱрен салғаннар, тіпче. Мині пірдее азырабинча, тіпче. Анаң астап чыхханда, анаң синде парғам, тіпче, кірчем, син хызыхандыға чӧрчезің, может, халас тілебем. Анаң халас тілег ӧтсіг, тіпче. Анаң тізем тӱс парған, тізем, тіпче. Тізем тӱс парған, тіп чоохтап, іди. Халас ал полҷаң минің, іди. Вот, вот как надо же, іди, сообразить сағынмаған. А тіс хайдаң меге кӧс, я, мин кӧрбинчем дее. Тіс тӱс парған, тіпче. Тіс хайдаң полҷаң анда. Іди сағынтап, анаң вот кічігдең сығара таныс, анаң даа кічігдең сығара ойнаҷаң сухата, іди, анаң іди таныс полғабыс, анаң уже 13 час чит парғанда, анаң ол алып килҷең іди. Анаң пісер кізі ас алып кил сыххан. Алай піс чарсуғын салып чӧрер. Аның аба-чаза чарсуғын тубыҷаң. Тӧӧ хазына чуртааннар. Піс мында Ис хазында, олар тӧӧ хазына чуртааннар. Абам палых сиргенҷең кізі полған. Абам тарантастаң чӧрген, управляющий кізі. Анаң пірее пос тус полза, атха пісті хаңаға толдыра тутсаң, анаң тӧзер алдыр палых тиге парза, тӧзер кітең. Анаң Карпының аба-чазының палых тіпчелер, піс алып пістің. Ары мында хорлап тутчалар тӧӧдең, ей. Чарға піди, нименең, сӧлдірін салзар, чардары ах палыхтар піди ниме тіріссе. Анаң хазан турғыс, ол палыхтарны мӱндігізер полза, эх, чарда одырып, піске ол хандыра, палых чіпчес, мӱн чіпчес, аны кил ойнапчас, кил мында, іди кічігдең сығара, іди таныс полғабыс. Аба-чазалар тоғынчаңнар, таныс полҷаңнар. Ана даа іди. А таныс тоғынчаңнар тігі, минің кирібім чалысхан кізі. Прай, ниме. А Карпының абазы даа чалысхан кізі. Ікі чааҷы кізі мағат пілчең, полҷаң полтыр пісті. Іди таныс, кічігдең сығара таныс ойнаҷаңмыс хада. Анаң пір хатап 13 часха чит парған полғабыс, аны мағат сағысха кил салғам. Тура чахта тасхар соғарах полған, ам турда чазыт ойнап чӧрчебіс. Ырғанда мында піттеп чӧрзе, чазыт ойнап. Сыраңна, сыраңна пол чӧрчем анда. Ам хыныс анда пілминчеткем. Анаң шкаф кистіне кір парзам, кӧзем Карпа шкаф кистінде тур турым, чазыт салдым. Чазыт ойнап чӧрчебіс. Анаң вот, тіпчелер, стрела Амура сын полар олай. Анаң ол шкаф кистіне турып ал, Карпа минзер хайди-да харахтаң кӧріскен минзер, я. Чӱрегім ары піди ачылып тӱскен. Анаң кӧрчем Карпаза, я. Анаң на кӧрзем, я, хайдағ кирек полған ол. Хайдағ сіліг оол полған. Тай іҷем, іҷемнің іҷезі чізе, пісті кічіг чоохтағ тіҷең полтыр низе. Іҷемге тіптір, мамға. Пу палалар хонсалар, ӧс парза, хада чуртаҷаң пала тіптір. Ниме, иптеп кӧріңер тіптір пуларды. Пулар хонҷаң палалар тіптір. Аннаңар даа ӧскінҷе, я, пісті тилідіп одырҷаңнар, мин не поняла. Анаң ӧӧй іҷем, бабушкам Кировна чуртаан, Найковча полҷаң. Найковча пір хатап. А піс уже, мин пасха кізінең чуртапчам, хонх салғам, Карпа пасха кізінең хонх салған. А Найковча стол кистінде одыр алып, тилідіп одырча. Таппай пиҷек, палаларды чуртап саларлар теен тіпче. Тома тіҷеңнер мин кічігде адым. Тома пасха кізінең чуртапча, Карпа пасха кізінең хонх салған тіпче. А сын полар ба, чох пол тіпче, таппай пиҷек идеен сілерді, чуртап салар кізілер теен тіпче. Ноға теен полҷаң тіп, іди чоохтап салған. Анаң мин сис салғам, а мин даже пілминчеткем, что тіҷең іди чоохтанған. Анаң соонаң уже 10 класс тоосханда, пір хатап кӧрзем, тіҷем хаңалығ килтір. И Карпаның іҷезі килтір хаңалығ час онтаң. Тіҷем хығыртыр оларды. Анаң тіптір, тіҷем тіптір. Сундухты, пу сундухты, тіҷемнің сундуғын чізе. Пу сундух синде ползын тіптір, Найковчада. Анаң соонаң пу сундух синің чуртыңда тӱзе парзын тіптір. Вот анда полза, анаң палаларың хонх салар тіптір. А сірер чох ползар тіптір. Сірер дее чох ползар, а палалар чуртап саларлар. Пу сундухты палалар, вот палаларға мин таланға часха артысчам подарок тіптір. Ам чыллар ирт парды, мин палалар ӧскір парчам, Карпа пасха хонх чуртап парча. Анаң минің апчағым пір пар там. Палаларым как раз институтха кірлепчеткеннер, апчағым пір парған. Анаң ниме, Карпа мині чылаан чуртаған ис алып, килбеҷең, пісті час соңда минзер килтір. Килген, апарча мині. Хыптабыртаң худапча, хайди піди мині хилді тіп. Ам чӱлзе парза, че худапча, Карпының пиҷезі піди пес кизін одырча, застой тӱскеннер меге. Аны піди кӧрзем, худапча, турча уғаа танц-танц ниме. Ам кӧрчем, сундух, тәҷеңнің сундуғы, танц салдым. Ю, тіпчем, Клара, Карпының пиҷезінең. Пу, тіпчем, тәҷеңнің сундуғы, ноға сірерде, тіпчем. Анаң, а, ол, я, ол тігі ниме, іҷем ағылған тіпче аны, тіпче. Я, тіпче, синің тәҷеңнің сундуғы теен, тіпче, тіпче. Худай ам, Худай, тіпчем, анаң на сағызынаң кір килген. Іҷем кічігдең ниме чоохтаан, я, ол прай ниме сағысха килген. Анаң Ағбанзар килгем дее, аны улуғ кізілерге, пілҷең кізілерге чоохтаам. Хамнарға чоохтаам. Індіг-індіг ниме чоохтаан, хайди полин тіпчем минің. Тіпчелер, ол сундуғыңны ибзер ағыл сал. И ниме, ол за чуртаҷаң кізінің хонығың, а сундуғың ибде турзын. Ам сундух мына турча, тәҷеңнің сундуғы. А Карпыдаң чуртап парчабыс піс ӱнҷілеп дее. Анаң театрдағы тоғысча, театрзар кир полғам мин аны. Ну, тадар тілін мағат ойнапча ол. Килістіре ойнапча, ну. Алиса Кызласованың чайаачы чолы Хызылчардағы театр училищезінің соонаң 1971 чылда пасталған. Анаң пеер аймах ойыннарда, фильмнерде 100 азыра аймах ома чайал парған. Ай, рольлар чон кӧрче, кӧрген рольларым аймах пасха полған минің. Пастап чиит туста меге кӧбізін оолғастар пирҷеңнер. А мин піди сағынчам, ноға оолғастар, минің ханда килчең піди. Мин чатпа харас полғам мындағ. Пастағылар ол ойнаанда, я. Мині чиит, ам сағынып кӱлкім дее килче. Таң артисттер читіспеҷең ме? Мині чиит кізіні киріне ойнирға чаа тузында че, Банат Тарадын, помню, «Страна ИГУ» полған. Анда чаа тузындағы Банат ипчіні ойнирға меге роль пирчезілер. 19 частығ палаға індіг роль хайди, ол 50 частығ ине ипчі полған полар. Індіг роль пирчезілер ам. А кӱстенчем, иҷе, олар чоон табыстаң чоохтанарға, хайда-хайдар, піди роль хандыра ойнапча сағынчам. Ам Кызласовха килдібіс. Ам абам, іҷем пастағызын килділер мині кӧрерге. А мағаа экзамен уза, ниме тирлер. Ам кӱстеніп хандыра чоохтан ойнапчам. Хандырам, ибде халчам, артисттер асхыссар гостиницалары. А мин ибде халдым Кызласовта. Ам чолда парчабыс. Адай ахчалап, пастағы ролімзер. Абам настроениезер кирче, кірчем ибзер алдыра. Абам тарынҷахтығ сырайлығ. Пірдее ӧрінминче. Сағынчам, хайди хомай ойнадым, сағынчам. Ноға алай артист полчаң ба, хынымҷа, сағынчам. Олар пу тарынҷахтығ уже. А мин соны сырайында кӧрчем, кӧрчем, соны кӧрчем. Пірдее ниме дее мин тапсаминча. Ам паза терпением чоғыл. Папа, ойнаң кӧңніме кірбеді бе, тіпчем. Ол тарынҷах тіпче. Ә, чоохтан таа полминчаң нахрен, тіпче. Саңай сазуй даа сал тӱс пирбеем, Худай пілче. А сағынғам, хандыра ойнапчам сағынғам за. Вот анаң сығара мин сизін сыххам. А мин позым даа хандыра чоохтанчам сағынчам. А анда даже хазах тілінең че чоохтан полминчам. Анаң сағынчам, не зря меге артисттер тіпче, син Эльза Михайловна сойны хырысчаң мині. Это акцент, акцент. Чағыс, ӱгрен чахсы орыс тілінең зе. Анда даа кӧбізін орыс тілінең ойнаҷаңмыс. Хайди ундирзың «Алахтыртхан Хархлоо» ойында Хорданы, Тырлосты? Че иң не ӧӧн Алиса Алексеевна саңай сип парған ома Ах Пӱӱр ӧнейнің омазы. Эльза Михайловна турғысхан. А піди Эльза Михайловна тігі конкурс оңдайынаң идібіскен. Тігі анда, ниме, спектакльде чізе сарнирға па сыыт саларға кирек полған. А анаң піди ол пірдее пірсін піди сизінген, кӧрген ме хайда. А мин тадар кізі, аалда ӧскен, сыыттарды мағат пілчем зе, ӱрекеннер хайди сыхтаҷаң, ипчілер хайди сыхтаҷаң, ылғаҷаң, сарнаҷаңнар. Анаң мин ол инейді чоохтап пирген, хайда оңдайлығ полған. Ол тіпче, чаадаң чаа полбазын тіп тоғырылҷаң полтыр ол Ах Пӱӱр ӧней чізе. Анаң чон мының алнында наа кӧп чааласчаң полтыр, ығырласчаң, ӱдірісчең полтырлар. Анаң оолларын прай ӱдірчең полтырлар. Анаң иней тігі тайах алып алып, прай кӧңнеге тіпче, кӧңнеге, азағы прай, ӱдігі прай талалғанҷа, кӧңнекте прай чыртых полғанҷа, прай чирі пір чӧртір. Нинҷе кізі парығ полғанҷа, чирі пір чӧр, чонға тіҷең полтыр. Ноға чааласчазар, ноға ығырласчазар? кізі пір хатап чирге килче, чир ӱстӱне килче, килче, позы парыпча. Ноға ӱдірчезер, піди постарың даа парыбызар. Чуртап алыңар, палалар ӧскіріңер чир ӱстӱнде, хырыспаңар, тудыспаңар, чааласпаңар, ӱдіріспеңер тіп. Іди чирібіске чоохтасчаң, чоохтасчаң полтыр Ах Пӧрі най, тидір. Анаң чиріне килгенде килзе, мында пазох ла чаа, мында пазох ла ӱдіріс пирчелер. Оларын прай ӱдір салтырлар. Анаң ӧрекен тағаа сығып алып сыхтаптыр, матап хысхырып сыхтаптыр. Анаң ылғап-ылғап, анаң тас пол партыр. Хая тас пол партыр. Аны ілзем, хан чоохтаанда, ары ылғап одырғам. Ары чӱрегім мына иди пирген мына. Анаң аны чоохтап пиргенде, хайди сарнабазың, мындох сарнымзых килген. Чайаачының хайдағ ла чорыхтар полбаан. Олар хаҷан даа аарлығлар паза хаҷанға даа сағыста халчалар. Тоғызынаң сығара, я, мин ӱрінчем. Ниме ӱрінчем? Мындағ мағат кізілерді кӧріп алдым, мындағ мағат кізілердең хада ойнап алғам. Паза аймах паза чирлер кӧріп алдым. Аймах паза чоннаң тоғазып алғам. Ам пір нимені чоохтап пирем, мин аны чонымға матап морсынғам, ӱрін парғам. Калмыкияда, ниме, чӧргем, хада семинар драматург полды ба хайди, анда азыбысханнар мині, ілзем, халдың даа парғабысханнар алдыра. Анаң анда парғанда драматургтың сессиязы полғанда, нимелер чоохтас. Анаң, ниме, вдруг заседаниені тохтатыбысханнар. Микрофонны пас кил тіпче, извините, тіпчелер. Приехали, ниме, делегация целая, тіпче. Целая делегация приехала из района и хотит, говорит, хотят видеть представителей из Хакасии. Пожалуйста, говорит, поднимитесь в президиум. Ам из Хакасии піс іккенібіс килзе халдығы, чам сыхчабыс, ӱр сценазы хайдағ. Анда сых килгенде, сцена сых килгенде, Худай пачах. Ол калмыктар, я, пірее 10-ҷа, 15-ҷе кізі кип-азахтығ постарының, мындағ тулуптығ, нимеліг, хырипсах пас килгеннер сценазар, я. Тізеге тӱстілер, піске пазырчалар, ылғапчалар, ары хорых парам, хайди полчалар, мин анда чит тапчам, ол підер, ай, мин тусхан, сын ползын, ол тіпче, ам сағынчам, Худай, ну, мин салып сағынчам, ноға піске пазырчалар. Хайдағ ниме зе, ам ылғас парчалар, ылғас пар, идегім піди хап охсанчалар, ілзем, ханды хучахтапчалар, охсанчалар. Анаң на чоохтапчалар. А ол чаа тузында килген калмыктар чи, поездтең дее ыстырыптырлар. Ӱзӧк парған чоны чізе, пістің Абаканны Черногоркада чуртап турлар. Черногоркадағы тадарлар прай халастаң, нимедең, ялбахтаң, ӱзӧк парған чоны, палалар, ӱл парған палаларды азырап тірілдірбеген тіпчелер, иди тірі халғас тіпчелер, иди. И ол палаларды ӧскіріп, анаң ӱдестілер. Анаң ары хайди ылғадылар, тіпчелер, хайдағ мағат чон сілернің, ары пазырча, чоллап читіріңер, чонның арғы. Хас чуртаңар, талаан полыңар. Пістің чон иди прай тірі халғас чуртапча тіпчелер. Иди чоллап итке. Аны газетке дее пазағам, маңам, ам. Ары ам оңдай киліскенде чоохтап пирем аны. Ол калмык чоны ары матап пазырған піске, ілзіп аны піске, пістің чонның ӱчӱн иди алғыс салғабыс. Ам алғызым читірчем прай чоныма. Мағат чон пістің, сіліг чон. Кӧр, хайди індіг постар ӱзекеннер, я, а ол чонға полысханнар, иди азыраннар, полыстырлар иди. Алиса Алексеевнаның пар чӱреенде ӱгретчілеріне, хада тоғынған, амғы тоғынчатхан арғыстарына паза пос чонына сині-пазы чох аарлазы, хынызы хаҷан даа хада чӧрче. Пістің парыбысхан артистерді айапчам, най даа, зар, най даа айапчам. О, килгенде мин хайхап парғам. Мин артисттер хайда-хайдар індіг сіліглер, ханды тоннахтар піди пас чӧрче сағынғам, Худай даа чідіп пас чӧрче сағынғам. А мындағ даа купайкалығ, мындағ таң уборщицалар, таң вахтёрлар пас чӧрче сағынчам. Анаң олар ойнап сыхханнар. Кізі ойнап чӧрлер. Анаң сизінзем, артисттер полтыр зе. Хайхап таа парғам, анаң пісті тобазычалар, індіг ойын кӧзідерге. Автобуста одырчалар мындағ. Игіліг кӧңнегістіглер, простой лыбаҷахтар мындағ, ӱрекеннер, ӱрекеннер мындағ, ну, ӱрекеннер нимес, хоо кибізістер уғаа, пістің аалдағылар даа мағат тоғынҷаңнар. Індіг хоо кибізістер, ағаа най ла хайхап парғам. Анаң чист, анаң пірее мындағ комиссионный магазин полҷаң. Комиссионный магазинге сразу стой тіп алчалар. Автобус турдырып, комиссионный магазинде праздник чӱгӱрчелер. Анаң сыхчалар, прайзылары ӧрінче, мына полдым, мына полдым, мына чибірліг чаа полдым, мына узах чаа полдым. Ӧрінче, сохчам, ноға пу че, пу чон, пу че полча. Анаң зарплата алдым пастағызын. 60 салковай читірлер, Худай пачах. 60 салковай, паста мағаа ахча чох пілдіріп полған. Мин ещё даа сағынчам, ахча истерге, может, ахча тӧӧйбин сағынчам. Мында 60 салковай ханнар кӧп пілдіріп парды. Анаң чӧрче-чӧрче полған, піліп алдым. Ол ахчам чиске дее читпинчетір минің, иди. А ол чиске читпинче, а оларға ведь тоннаға кирек. Анаң Тувада артисттер концерт кӧзіткенде. Анаң на сарнап сыхханнар. Кем, Вера Петровнадаң Володя Евсеев полған, хандыр сіліг дуэтом сарнаҷаңнар. А Тодиковтаң Чонков Иванович говорил, мынаң ол хорды тапчыны ойнап сыххан, ары чон ээрестеҷе, ээрестеҷе. Мин ходок ханда талчыхчам, Худай пачах. Хайда-хайдар ары хайхап парғам, что мындағ ла простой кізілер, я, а мындағ улуғ, улуғ кізіге чӱрегіне чағын, хайда-хайда ары ханаттарым ӧс парған оларны кӧр. Ну, и олар харағымда на всю жизнь остались. Ну, артист кізіні аалдағы чон кӧбізі, конечно, прай ниме ит пілче сағынчалар. Анаң чуртастарының чобағларын прай чоохтапчалар. Індіг чон кӧп, кӧп чон, я, хоптанарға, чоохтанарға, иди, видимо, пастырға не могут достучаться, ары піске киліп чоохтаҷаңнар. Театр ол чонның худы ол. Театр полза, я, национальный театр полза, хайдағ даа театр полза, русский театр, хакасский театр полза, полған на театр полза, чонның худы пар, чонның сағызы пар, чонның сарыны пар. Ол хаҷан даа тасталбас, ундулбас. Аннаңар театр чуртазын хаҷан даа сағынчам.